Manipurgi apunba saktam kaihandana thamba ngamgadaba ngasigi mirol sing makhong sombiba haibase aikhoi khudimaki thaudang oiminasi haina laioiba panthauna phongdorakli wafamase nongpok chingu thong maitai laikol thalo sipi lok seloi langmai chingda leiba panthogi isaikol nungda pangthokliba kun suba sajibu inat ngaikhang kumhaigi saruk ama oina mathematics amade leibak ningba isai changdam nabaga mari leinana mahakna phongdokhibani kumai asigi saruk ama oina pangthokhiba changdamnabasing atugi matangda laioiba panthauna hai miyoiba ama oina poklabade mathematics ki losing leiba yamnamak tangai fade mahai asi ningthina hairabade tawruba thabakta mai pakale lemna mangde ngasigi chawkhatlaba malem asida mathematics na achoba mafam ama kalli haibase aikhoige hawatlakliba angangsingda khanghanba chumi malemgi mafam khudingda aikhoige angangsingge khongdafam amamam leinabagi pandamda mathematics competition asi pangthokpani haina mahakna phongdokhe Panthauna makhata na hai sajibu inat ngaikhang kumhai ase ngasidi mapan naidana pakthok chawthorakle kumja lisingani tara tarettage kumhai ase lamdamasige tongan bamafamda chatlaga pangthoktuna chingu laitai ngamba khoyum lailok ngaikhangba haiba minglen ase sandokre hauze kun shuba oina pangthokliba kumhai asida saruk yaba lakpa sing mapan naidana hengatle ngasi mak mathematics competition da saruk yaba lakliba angang sing asina kumhai ase pakthok chawthorokle haibage asengba masakni masina kumhai ase ge asengba masak adu tak pangamle taibangmi ge makhong somlaga hena wangba thak amada pukhatnaba matam leibaki bekta hotnaduna lakle masida angang singi su achoba mafam ama yauri aikhoi gi tungi punsi ase ngasi gi naha singi marum thupna hingadoribani maramaduna makhoi achangba mi amamam oihanba haibasida aikhoige achauba thaudang lei Manipur ge apunba saktam kaihandana thamnaba amate lining gi marum thupna thogalon kaidana chatpa ngamnaba ngasige angang singda lamjing biba change madu oirabade ingtapa lamdam ama soidana purakpa ngamgani haina panthauna makha takhe amaromda ngasi pangthokhiba mathematics competition aduda class 8 tagi 10 faubagi mahairoi punna mahairoi chahum romna natki fijol setuna saruk yakhe matam leiba khibekta ahenba athoiba bu hai khrabadi mipung khudimak mi masang oirabani maitai leipakpu semba ngamba Manipur gi saktam bu kaihandaba ngambagi masak oiraga jati bijati khudimak nahaki aigi lining gi marumda thuppaga ningda yumpham oiraga nga aga malem maitai leipak se aingba porokpa ngamsi adana lairik haiba phamdol phamnaiba haibasina leisem lol ama masak khangaga laingak lon semakpadadi ngasigi maheroi singsina phamdol phamnaiba oirakpadadi maitai leibak se masak thongna maitai gi su masak khangni maha ki phurup su masak khangni leibak se yam ingna chingna leigane na ai hainingi leibasu oyo masak thokpa su oyo mapi mapa su oyo imung dubu su singkhalu sagai dubu su singkhalu adana ai gi mahairoi khudimak lakpire khudimak mi maham ta daba mi makok athoiba oyo